Tshwm sim los ua neej ib zaug nyob rau hauv lub ntiaj teb no, xyov lwm tiam puas muaj lawm txoj me kev hlub cas yuav zoo ua luaj. Yav tag dhau los tsuas hnov lawv cav, ua cas hnub no yog kuv lawm. Nim ua rau kuv nplooj siab ya ntshis nrog koj los nraug Hmoob. Hmo no yog dab tsi hmo es kuv nim tuaj rau ntawm no pom ib tug tub hluas loj siab zoo nraug li koj. Nim muaj tsob hmoo es koj nyiam raug tau nrog koj tham zoo kuv siab heev li os. Koj nim zoo li kuv txoj kev xav thaum ntev thaum tuaj, txoj kev hlub tsuas muaj loj lawm yuj yus. Kuv nyiam koj tag nrho kuv lub siab lub ntsws. Ib nim sib tham tau ntau xyoo los koj tseem ua zoo hlub kuv li qub. Koj hais kuv tias txawm ntiaj teb no hluas nkauj yuav muaj roob thoob ntuj los tus uas koj nyiam tsuas yog kuv xwb, thiab yog tus uas koj xav nrog ua lub neej. Ua rau kuv zoo zoo siab, kuv nim muab kuv lub cev swb tag nrho rau koj mus tsis ntev tseem koj pib tsis xav hlub. Tsuas suav hnub suav hmo pib ua siab dub los yuj yus. Ntuj yuav lawm ua cas hnub no kuv txoj kev hlub es nim tig mus ua ib txoj kev mob rau kuv lawm os. Tawm tshooj li plaws pom koj tham hluas nkauj rau ub rau no, tsis hais ces zoo, yog hais ces pib muaj teeb meem. Tsis hais los nim mob kuv siab ua luaj. Hais koj ces koj hais tias ua tsis tau ces sib tso. Tus ib txwm yav tag dhau los hais tias hlub kuv, ua cas hnub no rais mus ua ib tug tsis xav hlub, tsuas nrhiav txoj hau kev yuav muab kuv rau. Txoj kev zoo yav tag dhau los, ua cas hnub no nim hloov mus ua ib txoj kev mob. Zaum no ces koj yuav rau kuv lawm tiag tiag. Txawm kuv yuav quaj yuav hu koj npaum cas los koj twb tsis tig ntsia. Hlub koj tag nrho kuv lub siab lub ntsws, es hnub no koj tsis hlub lawm, kuv yuav ua cas ua neej nyob? Nyob hauv kuv lub cev tseem seeb koj ib tej ntshav. Zaum no koj tsis kam yuav tsis kam hlub lawm, kuv yuav ua cas? Kuv lub rab nim tsuag loj lawm yuj yus. Luag tej luag chaw yuav cav kuv lub koob lub npe tsis zoo. Kuv ntshai muaj ib hnub niam thiab txiv paub, lawv yuav cem kuv, yuav tsis yuav kuv nyob rau hauv lawv lub cev, yuav muab kuv xa mus nyob ntawm zoov. Ntuj yuav nraug Hmoob, koj tsis hlub es koj nim ua rau kuv tsis muaj chaw tawm mus li os. Txoj kev mob ua cas yuav mob tub ua luaj, yuav cia los cia tsis tsheej, yuav tuag los tuag tsis tau. Ntuj yuav kuv lub neej no, kuv yuav ua cas thiaj li zoo os? Txoj kev kho siab nyob hauv ntiaj teb no, hnub no kuv ntsib lawm. Hnov me kab me nus quaj, kuv lub siab nim zaj ntshis. Pom me roob me hav los nim kho kho kuv lub siab. Pom me paj nim taw thoob zog zoo nkauj heev, ua cas kuv txoj kev mob nim tsis raws zoo. Lub hnub nim raws tawm raws poob, ua cas kuv txoj kev kho siab nim tsis txawj ploj mus, nim nyob roj nraim kuv txhua hnub txhua hmo. Ua li no es kuv yuav kho siab mus txog hnub twg? Puas muaj ib txoj tshuaj nyob rau qhov twg yuav daws tau kuv txoj kev kho siab os? Cas yuav kho kuv siab ua luaj, ntshai kuv yuav ua ib siab mus de tshuaj iav los noj, muab kuv tsob siab rob nrhoj av mus, saib puas daws tau kuv txoj kev kho siab os. Hnub no kuv ua ib siab muab koj thiab lub ntiaj teb, kuv niam kuv txiv rov tuaj tom qab. Kuv ua ib siab qaij muag nti nrhoj av mus lawm xwb. Ua neej nyob tsis tshua ib qho zoo rau kuv lawm, kho kho kuv lub siab. Tsis muaj koj kuv tsis paub nyob. Kuv ntsia tsis tau koj hlub lwm tus, tseg kuv xub tuag yam kev rau koj. Cia kuv lub cev nis lwj mus ua kua, cia kuv me ntsuj me pig mam li mus nrhiav lub ntuj tshiab, mam mus nrhiav txoj kev kaj siab. Koj nyob rau sab ntuj no, tsuas thov qhov koj mus nrhiav tau tus uas koj nyiam es koj xav hlub, koj thiaj li tsis ua siab phem zoo li koj ua rau kuv os. Thov txim kuv niam kuv txiv, nej twb tu tu kuv loj los txog txij no, vim kuv txoj kev xav es kuv thiaj li muab kuv tsob siab rob. Ntshe kuv twb ua rau nej tu tu siab tsis txawj tag. Tiam no los ua mej ntshai ib zaug, paub tsis tau mej tej tsiaj ntsig, tsuas tsim tau ib txoj kev mob rau nej. Yog lwm tiam tseem muaj dua, kuv yuav thov los ua ib tug tub zoo hlub mej paub rau tiam no, kuv niam kuv txiv. Nyob zoo rau kuv cov phooj ywg nyob rau saum huab saum cua no. Txoj paj huam no kuv muab nim tham xaus li no lawm xwb. Txoj paj huam no kuv tham rau kuv tus phooj ywg es nim tau tuag ua nim ntiag tug no yom. Kuv tham txoj paj huam no, kuv thov kom mej cov tub ntxhais hluas, mej nug tag es mej tsis txhob ua raws li kuv tus phooj ywg. Yog muaj ib hnub twg mej poob rau txoj kev no, kuv tsuas thov kom mej nrhiav tau ib txoj kev tawm zoo zoo lawm xwb. Peb ua tib neeg nyob yeej tsis muaj leej twg tsis tawm poob dua. Txoj kev hlub yeej yog ib txoj kev zoo tshaj, tiam sis thaum nws mob ces yeej mob taub heev. Yeej muaj ntau ntau tus neeg lawv tawm poob dua lawm, lawv tseem mob dua peb kawm npo los lawv tseem ua kom dhau. Yog hais tias yog muaj ib hnub twg es mej los poob, kuv thov kom mej ua ib lub siab ntev ua kom dhau txoj kev no, tau yav tom ntej mej yuav nrhiav tau kev kaj siab lawm os. Vim hais tias koj muab koj txoj sia rau tu ib tug tuab neeg nws tsis tsim nyog, nws yeej tsis muaj ib hnub khuv xim koj li. Muaj tej yam nws tseem ntshai koj thiab os. Tsuas yog koj niam koj txiv thiaj li hlub koj, niaj hnub quaj tos koj lawm xwb. Ua neej nyob yus tsis tas yuav ua neej txhawm rau leej twg, yus yuav ua neej hlub yus niam yus txiv, txhawm rau yus niam yus txiv thiaj yog qhov muaj nuj nqis os. Tiam no muaj hmoo heev koj thiaj tau los ua koj niam koj txiv ib tug ntxhais, hluas paub lawv tej tsiaj ntsis rau lawv. Yog lwm tiam xyov puas muaj lawm, lwm tiam yog muaj tiag, xyov nej puas tau rov qab los ua koj niam koj txiv ib tug ntxhais lawm thiab os. Es tiam no yog tau los ua koj niam koj txiv ib tug ntxhais ces kav tsij hlub lawv, ua zoo rau lawv tsim nyog es yus thiaj li tsis khuv xim os. Kuv ua rau mej cev pab kuv nug los txog txij no, sib ntsib dua rau zaj tshiab no.